Zugani kwacha. Mukona ngati nyamara mwajire ndi kuskulu. Pa 15 Oktoba chaka chilichonse dziko lonse limakumbukira za udindo wa amayi okhala m'madera akumidzi makamaka pamene akusinthira miyoyo ya anthu onse. Tsikuli kuno ku Malawi limakhala chikondwerero pamene dzikoli limanyadira amayi ngati anakubala. Pa tsikuli kupatula kukhala la chuti, anthu amapereka mphatso zosiyanasiyana kwa makolo makamaka amayi. Koma ngati mbali imodzi yofuna kunyadira amayi omwenso ndinakubala amene wagwira ntchito m'boma ndinso kuthandiza anthu ambiri pa maphunziro munjira zosiyanasiyana, ndinawapeza mayi Mary Mangwiza Milinyu mu mzinda wa Zomba. Iwo anali wa polisi woyamba wachizimayi kulembedwa ntchito mdziko muno ngati Malawi. Pa tsiku limeneli ndinkacheza nawo pokumbukira zaka 100 zomwe polisi inayamba kutumikira anthu mdziko muno, ndipo ndinali wokondwa kuti ndinakumana ndi polisi nambala 1 pa ndandanda ya polisi achizimayi. Mchithuzi mwangamo mukuona woman 001 WP1 woman police number 1. Eh? Yes. Mayi Mary Mangwiza Milinyu. Then I was Mary Milinyu. munapanga kuti suku mudachokera pati passing out parade ya? Passing out to Kucheza police training school. Eh? Yes. Zaka ziti zimenezi? Mina musana baba. 1972. Wow. Were you born 1972? We are Maybe. Let the viewers judge. 1972. Koma ndakulandani mama. Ndiye munatiserera Yesu kwambiri tingakhale pansi ndifuna mundifotokozere pang'ono mbiri ya Malawi Police komanso kuti inuyo ngati amayi nthawi imeneyo munali kololera kuti mayi akhale wa polisi? Ayi, nali mpaka kati nali oyamba. Oh. Ife nali ngati experiment. Sankafuna kuti apolisi amayi azikhala polisi. Amayi amati ntchito ya polisi ndi azibamboka. Ndikupa kuti even futi zanu zinali zopepukerako sana ndi zaba. Futi osatilola kugwira mfuti alimi azimayi simungagwira mfuti. Tsona nga akuba achizimayi kapena uku aminandu achizimayi. Ndankathala nawo banja apolisi amuna ukhawo. Apolisi amuna ukhawo zimene amapanga amatenga mkazi wa asilikali, mkazi wa polisi. Tiyeni makati sejere kuti ndi wakuba wachizimayi. What? Nangasikopa kuti angapanga khale milandu. Chabwino. Akozo khala milandu kuti tsopano mzimayi yonse nayi ndi ufulu uone na kuti ineyo sana anandigwira papo sainera. Yeah. Anatere. Yeah. Ya ndipo. Koma tatuzeni mama. Muna lowa bwanji mpolisi? Ineyo ndinalowa mpolisi nditamva kuti achita kufuna kuti alembe atsikana kuti adzikagwira ntchito ya polisi, poti kalekalero kunalibe mapolisi women, anali azibambo okhaokha. So nditamva kuti akufuna apolisi, basi nene chidwi chinango ndibwerera zichachoti mwina ndikaone nawo kuti zimakhala bwanji. Zikudali kuwawa bwanji. Munafotokoza kuti munali gulu loyamba la polisi kubwera kujoina na force nthawi imeneyo. Kudali kuwawa bwanji? Zinali zovuta kwambiri tu, chifukwa choti apa ndi malo azibambo okhaokha, no go area ya mzimayi sanayeneka kukhala ku polisi. Tsopano kukapezeka kuti mzimayi uja wavala uniform ya polisi, mufuna mukhale ngati ndani kodi inuyo? Ntchito iyi ndi azibambo, simungaite zimene zizonenanso apolisi anzathu, mapolisimeni amene osakhala anthu akunja okhawoyi. Anthu akunja ndi amati ine sindingamangidwe ndi munthu wamkazi yayi. Wamkazi animange ine choka iwe ndikumenya.
kubuza kuti amene akuyankhula naye si munthu wamkazi ndi wa polisi wamkazi amene wapita ku training waphunzira zimene anaphunzira uyu wa polisi wamamunayo andi panopo ndili ndi mapowers ndili ndi mphamvu zimene ali nazo uyo zonena kuti ndikhoza kumanga iweyo ndiye pamene pajapo mapezeka kuti basubu amukhwefulano munthu ayamba kuti iyayi koma sikuti ndi manena kuti chani makunyosana adona iyayi koma ndimangofuna kuti iyayi tiye tipire ntchito pano zimene tupanga pano ndisa ntchito osakhalanso zoti zonyengererana kapena zachani ayi tione kuti kodi inu mwalakwa ngati mwalakwa chilungamo chichitike ngati simunalakwa tionenso kunena kuti muthandizike chifukwa sikunena kuti munthu aliyense obwera ku polisi amakhala kunena kuti walakwa apolisi aja amakhala kuti akufuna kuti afufuze aone kuti kodi munthu walakwa adi ngati walakwa ayimbidwe mlandu ngati sanalakwe apitirize kufufuza apeze munthu amene anachimwa mlandu umene uyu amasulidwe wosalakwayo ndito tsono mama kudali mwakamba zimene zimavuti zimachitika kuti kunali kovuta ngati zimayi kukhala wa polisi nthawi imeneyo komanso mwafotokoza zimene ma challenges omunkathera kuti mati ayi sindine koma ndi lamulo amene likunena zaka 100 za polisi zimene zakhala ikugwira ntchito mdziko muno mufuna kuti zaka zinazi 100 zopita kutsogolo zobwera kutsogolozi polisi imene mufuna mudziona ndiyo mtundu wanji? Ine polisi imene ndifuna kuti ndidziona ndi polisi ya wanthu yogwirira ntchito anthu amene alakwa muchakanena kale ayimbidwe mlandu atengedwe apite ku khoti chifukwa apolisi sikuti amandwa jaji yayi apolisi ntchito yawo ndikungotenga umboni umene awupeza kuyika mu failo ndikupita nawo ku khoti wa khoti akampeze munthu kuti ndolakwa kapena ayi koma nthawi zina zake zimachitika zinthu zoti malinga ndi mmene kulili kunjako mapezeka kuti mwina munthu osalakwa akupezeka kuti akulandira chilango chimene sichinayenereka kuti achilandire chifukwa choti chani ena akananena kuti ndalama ikayankhula chilungamo chimakhala chezi ndiye kale ineno mmene ndinkachoka pa polisi training school Mr. Kamwana ali inspector general wa polisi Mr. Kamwana asali inspector general woyamba wachikuda ali inspector general wa polisi amatiuza kuti ifeyo tinali servants of the public not masters ndinene kuti ifeyo tinali antchito awanthu otilemba ndi anthu koma osakhala kuti ife tikhale mabwana anthu aja iyayi ifeyo anthu tiwakhati khale pamene paja kuwathandiza ndi mmene zinthu zinayenereka kuyendera muja ndanenera kuti munthu akabwera naye ku polisi amabwera naye anthu akumudzi aja uyu walakwa chakuti sikungoti inu ya polisi mungoti oye walakwa mtsekereni mmangeni mmenyeni mbubudeni chani fufuzani nkhani zinaenda bwanji kodi apa chinachitika ndi chani mukapeza umboni ndiye mulemba timati caution statement kumuza kuti iwe uli ndi ufulu woti utha kuyankha zimene ndikukufunsa ine zikapena usayankhe udikire loya wako kapena wina wake utadza kuthandize komano uli ndi ufulu kana sikungokhala chete kuti yaisi ndiyankha umene ndi ufulu wa munthu ndithu so ndi zinthu zijazonena kuti inu ya polisi mukakhala mmene muli ndi mphamvu zimene zijazo amatiuza akamwana kuti mphamvu zisikuti muzizigwiritsa ntchito molakwika gwiritsani ntchito moyenerera muone kuti anthu mukuwathandiza nawonso anthu aja adzimva kunena kuti polisi ili anthu polisi ili pano kuti idzitithandiza ife idzititeteza chifukwa ntchito ya polisi timati ndi protection of life and property kuteteza umoyo wa munthu ndi katundu wake tiateteze anthu ndi akatundu awo komanso tione security chitetezo cha mdziko chikhalepo chiyani
pali zingapo ndithu zimene zimayeneka kuti apolisi mukamalo wa ntchito ma core functions amakuza kuti zimene mmayeneka kuti mugwire inuyo ngati apolisi ndiye timaoneka kuti tikangochoka ku police training school kuja tikakafika ku station zimene zija ena timayiwala pamene ena amazichitabe amaziyendetsabe malingana ndi mabuku amene zikuyendera. Chabwino. Tsopano chino imafana mutadziwaso ndi mungakumbukireko azimayi amene mudalowa nawo atsikana fashion amene mudalowa nawo nthawi imeneyo komanso amene amakuphunzitsani aphunzitsi mungakumbukire kuti adali akuti komanso nthawi imene mmati ndinagwira ntchito imeneyi koma ndidali ndi okhutira kuti ndayigwira bwino ntchito incident imeneyo nditi mwapoyamba mundifotokozere amene mudali nawo mkalasi ani mungakumbukira. Kalasi yathu yoyamba ya mapolisi tina ma-recruits timati ma-recruits tinalipo 18 koma amene timapanga pass out tinapanga pass out 16 mwa anthu onsewa amene panopo ndinganene kuti achita retire tili zaka zimene zakumbuyozi mwina ngati awiri atatu chifukwa ine ndinapo makalekale 2001 kalekale 20 years ago anzangawa achita ma 2012 2015 malingana ndi mmene analili ndiye gulu lathu limene timapanga pasati 9 16 pa 16 ipo panali ine ndiye panali Dokas Machewere mufuna ndichole mayina panali Dokas Machewere, Anika Palamula, Salome Zalira, Ivy Magasungula, Jane Chikwawa, ndiye naotero aphunzitsa mikozo kwakumbukira sana aphunzitsi athu ife mphunzitsi wathu anachita kupanga kumuyitaniso kuchokera ku UK nakasinali British Protectorate our police was a British police ndiye anayitanisa mzimayi kuchokera ku UK dzina lake anali Doreen Prisk kwawo anali sergeant mwatabwera kuno chifukwa cha mwina masalary structures akwathu anampatsa rank ya assistant superintendent kuti ichite equate ndi ma salaries amene amalandira kwawo. Doreen Prisk tinakhala naye anachita squad yoyamba ya ife, squad yachiwiri, squad yachitatu, squad ya 4. I think amachoka amene mamba squad ya 5. Although samafuna kuti adzipita kwawo kunankomera kuno kamafuna dzingokhala kunkulu. The British government said yeah tinakutumiza kumene ku contract tudzibwera ndi anabwerera kwawo. Do you have any incident imene mayikumbukira kuti iyi incident iyi ine ngati Mary anaona ndinagwira ntchito? Pali ma incident ambiri atwala ambiri milandu ndimati ndikakhala ndi file mayesetsa kunena kuti file yanga ngati ndikumpititsa munthu ku court ndidziwe kuti ndili ndi umboni kuti kumene kukakabira kuti kusakathawako sakapulumuka. And then zina zizoti zochitika tsiku ndi tsiku lina lake ndi amayi anga ndinakatenga kumudzi ndapititse kuchipatala malwala ndatenga abwera nawo kuchipatala kucha ndalandiritsa mankhwala lanchi awawo tipite kunyumba tikadye tili patebulu ndikuti ndizingokhala madamu kuno kundilande siku libwino nthawi imene ndili officer in charge Blantyre kundilande siku libwino ndende kuti bwanji iya ayo khanga mzimayi ina wadzimangirira mu nyumba amama amangwiza khalani apa mziya simene ndapita kuntchito mva ndiye ndinachoka tengana ndi driver wanga rush tikupita kumene anyamata amandiuzako kafika kuja ndakapeza kuti it wasn't just one woman who had committed suicide, was hanging because anamuona through the window, but there were 2 women hanging, and below them panali anthu. It was a family, a man who had 4 wives. Anali nzibamba amene ali ndi akazi anayi
mkazi woyamba anali ndi ana 3, mkazi wachiwiri ana 2, mkazi wachitatu mwana mmodzi, that is 6, mkazi wa 4 lonso mwana mmodzi, ndiye ana 8, abambowa mmodzi, akazi enawa awiriwa ndi amene anachita poison the whole family, the first and second wife. Oyamba akazi oyamba ndi akazi achiwiri anaphika zakudya kuti ena onse adye chifukwa choti abambowa samayang'ana akazi oyambawa ngati anthu. Chikondi chonse chinapanga shift kupita kwa akazi awo achiwiri. Ndiye mkazi wamkulu ndi wang'ono yaliwe yawasalinyasi abwera posachedwa panopo tiye tingokonza ndi anaphika zakudya ziyawo saja ndikudya iwaja nanga samakhala ngati antchito ndi amene amapita kumakafuna zakudya kumabweretsa kumapanga chani maganyu kumabweretsa nyumbamo, ndi aphika zakudya zija anthu aja idyani atha kudya aona kuti basi atheka iwaja ndikuyala phasa zawo yalani azithu aja 1 2 3 4 5 mpaka na wonse aja family yonse ndikuyala mene kuchama out of azimayi awiri anali mwamba pansi papanali apena 13 plus 2 ngati 15. We first opened the door kumagapeza izizi, you can imagine ndasiyansima patebulo basi guys tabwirani anthu akupeza kuti aliyense ali cold, very cold. Basi tipitira kuchipatala kuutsana mmene nde mudziwe mundilandi mmene anangona galimoto ya polisi ndi anthu achita basi ndilandi usina kwera kulipa chako. And the time mmene timachotsa anthu aja mmodzi kukalowetsa mu galimoto kuti tipite nawo kumechali booming yake ya anthu amene pachapo timamuona zibambo amene andi mzibambo wake atwala ima zibambo inu imakhala ndi lilime lawo lotsekemera bwanji chifukwa mkazi wina wotsiriza adachita kulanda wamwino wake. And mmene timakampeza azibale ake atamtumizira air ticket kuti adzipita ku Zimbabwe mmene kunali azibale ake ali kuzunzika iwe kumene kuzibwerera. There she was. Yeah. It gives you chills kuona kuti anthu azunzika and azimayi awawo awiri amene anatopa ndi ukapolo umene amapanga iwo basi ananyamula handbag aliyense handbag yake uyuso handbag yake okulekera kudzikweza apa uyuso kudzikweza apa ndikumayang'aniza azinzawo ayala pansi pa dead bodies watu ayalika pansi. Ndi zinthu zoti it leaves zimakusira memory ya long lasting. Mapeze kapena bage there was a train crash anthu mmene pajavulala kulimbi kuja basi ena ake mitu yaduka chani kupita pamene pachakunduka kapeza mutu kupiriri uko mutu okha watsala kuyangu njamachitira nkhuku moja apolisi mwabwera kama nkadafa kama takamuto wanu yatamwonani uyaluka opanda mutu yatamwonani akunena thupi lake. Police work ndi ntchito yabwino koma ndiyo imakupatsani zinthu zonena kuti mumatha kukhala nazo moyo wanu wonse. Mukaone mutu wa munthu kungoyankhula ukhala koma nkadafa apolisi mwabwera koma nkadafa takamwonani uyo wavulalayo utaona ni magazi kenaka chimutu nja basi ndiye ndi zinthu zoti timakatola ku decomposed bodies wachita drown oyayi anachita anaphana koma maliro anangoyika tenti kafukule mukafukula zinthu ndi zinthu zoti sindingathe kukuza chifukwa chonena kuti si zinthu zosangalatsa even kwa achibale awo.
Pa tsiku lina titatha kucheza ndi mayi Mary Mangwiza Milinyu ndinakumana nawonso m'boma la Chikwawa, komwe pa nthawi anali pakalikiliki owumba njwera kudzera pa makina amakono owumbira njwera. Ndinachita chidwi kwambiri kuona kuti munthu amene anapuma pa ntchito zaka zambiri zapitazo ali otanganidwa kugwira ntchito zina zothandiza iwo eni ndiponso ena amene ali ovutika. Baibulo limatiphunzitsa kuti tizikondana, lamulo lalikulu tizikondana, konda nzako monga mmene umadzikondera iwe. Ndikhoza kumadya ineyo, koma ineyo maganizo ine samandilola kunena kuti ndidye ndimuone wina wake akuvutika akugona njala. Ndizidya ine ndizimva kukoma, koma nanga uja sakumva kukoma uja. Nayenso ndicholengedwa cha Mulungu, nayenso anamulenga mchifaniziro chake cha Mulungu. Koma akuvutika bwanji simungathere kumuthandiza mochepekera mmene mungathere. Ndiye mmene mukunenera kuti ndikanatha kuti ndizingokhala kumango zonse zili bwino tiyeni ndizidya ndizisangalala. Koma anotsana anthu ena mbali mwanga mwena akuvutika zakudya zonse zikoma. Iwo anandiwuza kuti project yawo yowumba njwera akufuna kumanga sukulu ya atsikana amene pa zifukwa zina anasiyira pa njira sukulu. Mkazi akaphunzira timanena kuti waphunzitsa banja lonse. Ndipo mzimayi ngati waphunzira ngakhale kuti vuto lina lililonse lamugwera ngati ali ndi chochita amatha kudziyang'anira yekha, kudzisamalira, kusamalira wana. Nthawi zambiri mumapeza kuti azimayi asiyidwa masiye, amuna amwalira awasiyira wana, mwina akuchimuna abwera alanda katundu yese, mayi wavutika alibe chochita ndi wana aja. Ndiye atakhala kuti ali ndi china chake chopanga pamoyo wake, kaya ali pa ntchito, kaya kupanga bizinesi, kaya kupanga ulimi, zimene zija zimatha kumuthandiza kuti ana aja awathandize, awasamalire kutsogolo kuno mwinanso iwo anaja kuzamuthandiza mayi wawo yapakalamba. Pazakukambapo za utsogoleri umene uli ku polisi, komwe kwa nthawi yoyamba mkulu wa polisi mdziko muno ndi munthu wa mayi, iwo adati ndi wokondwa kwambiri. Iwo adati sizoona zimene anthu ena akuganiza kuti sikuyenera kuti munthu wa mayi atenge udindo ngati wamkulu wa polisi, kamba kuti ntchito imeneyi imafunikira kwambiri munthu mwamuna. Uyuyu si mzimayi wanga, ndi mzimayi amene anapita ku training ya polisi, amene anaphunzitsidwa za security, amene ali ndi zothekera zonse. Usiku samagona ati usiku mzimayi ameneyi. Mutha kumuyimbira 1 AM 3 AM akuyankhani foni ndipo akuthandizani. Nthawi ina iliyonse wa polisi amagwira ntchito 24 hours. Ndiye ngakhale kumitana kupita ku nyumba kwa president kodi alibe nduna zachizimayi zimene zimawathandiza kuyendetsa dziko, sali nazo. Amene ajawa amagwira nawo ntchito bwanji ndi chimodzimodzi inspector general wachizimayi. Nthawi ina iliyonse akhoza kumuyimbira ndikumuwuza kuti pali chakuti ndamva kuti zakuti. Ineyo ngati amene ndinali mpolisi mokalero ndimazidziwa, ndimadzuka ndi usiku uja pakati pa usiku ndikuwasiya abambo akugona ndikupita ku ntchito. Azibambo ajaso akakhala womvetsa monga ngati ineyo awozimvere lake ndinali ndi mpuku kuti akuna ine samadandaulaso samandikayikira, amadziwa kuti mzimayi akupita ku ntchito akuti akagwire ntchito. Kaya ndikagona komweko mpaka nammawa kumabwera kunja kutaja sanena kuti unakapanga ziyani kutenekoko ayi. So a president pomusankha mzimayi uja kuti akhale agwire naye ntchito, ineyo ndifuna kuwathokoza a president chifukwa kuchokera abingu ndikubwera iwaja awaganizira azimayi kunena kuti azimayi sali ndi kuthekera konse konena kuti atha kupanga ntchito imene azibambo amapanga, chifukwa choti upangiri umene ali nawo ndi umodzimodzi umene azibambo ali nawo. Mene ndimatsiriza kucheza ndi mayi Mary Mangwiza Milinyu, ndinali munthu okhutira kuti amayi ali ndi udindo waukulu kwambiri okweza dziko lino m'madera osiyanasiyana. Pa tsiku lokumbukirana kubala mdziko muno, mayi Mary Milinyu ndi mmodzi mwa amayi
ambirimbiri mdziko muno amene ndi mphatso imene Mulungu anapereka ku dziko la Malawi kuti athandize madera osiyanasiyana komanso atukule miyoyo ya wanthu ambiri.